Astagfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولجميع أصحابه ولتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولجميع مشايخنا والمعلمين والأستاذين والقراباتنا وقراباتهم وأمواتنا وأمواتهم ووالدينا ووالديهم وجداتنا وجداتهم، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. على من نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وشتت لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, kita dapat melaksanakan sembahyang fardu maghrib berjamaah dan diteruskan dengan pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, dan keluarga kita dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah indal maut. Amin, amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلومهم في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه وبه إليه قال: حدثنا إسحاق بن منصور قال: أخبرنا عبد الله بن بكر السهمي قال: حدثنا حميدي عن أنس رضي الله عنه قال: أولم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين بنى بزينب ابنة جحش، فأشبع الناس، فأشبع الناس خبزا ولحما. فأشبع الناس خبزا ولحما، ثم خرج إلى حجر أمهات المؤمنين كما كان يصنع صبيحة بنائه فيسلم عليهن ويدعو لهن ويسلمون عليه ويدعون له، فلما رجع إلى بيته رأى رجلين جرى بهما الحديث، فلما رآهما رجع عن بيته، فلما رأى الرجلان نبي الله صلى الله عليه وسلم رجع عن بيته وثبا مسرعين، فما أدري أنا أخبرته بخروجهما أو أخبر، فرجع حتى دخل البيت وأرخى الستر بيني وبينه وأنزلت آية الحجاب. وقال ابن أبي مريم: أخبرنا يحيى قال حدثنا حميد سمع أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kita menyambung daripada pembacaan kitab hadis Bukhari kita, yaitu sambungan ayatnya daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Qala, berkata Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Ujar Sayyidina Anas, "Aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina bana bi Zainabin ibnata Jahsyin." Telah menyelenggarakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan perkawinan, artinya walimah, dengan Zainab ibnata Jahsyin. Jadi waktu sidin kawin lawan Zainab bin Jahsyin, fa asyba'an nasu khubzan wa lahman, maka kenyanglah oleh manusia akan khubzan, roti, wa lahman, dan daging. Jadi pada ketika sidin mengadakan perkawinan, sidin mengadakan jamuan walimah. Aulama itu walimah. Nah, dihidangkan sidin akan roti dan daging. Tsumma kharaja ila hujari ummahatil mu'minina. Setelah selesai daripada acara, maka kemudian Nabi keluar menuju kamar-kamar ummahatil mu'minina, artinya ibu-ibu urang baiman, artinya bini-bini sidin. Ini sidin ini bini-bini banyak, ya lah, kada saikung. Ya, kada saikung bini sidin. Jadi di antaranya Zainab bini sidin. Jadi pada ketika mengawini Zainab, sidin adakan jamuan. Diadakan sidin. Imbah tuntung, manusia banyak kakanyangan sudah, keluar sidin. Nah, keluar sidin menuju kamar semua bini-bini sidin, nya beparakan aja. Rumah Nabi itu betataian aja. Ya, kalau bini sidin nang banyak tuh betatai aja, kada jauh. Kada jauh tuh. Tetap dilainakan sidin, kada sarumah tuh kada. Ya kan? Mun kita kawa sarumah harat pada Nabi. Ya kan? Nabi aja belain dah. Cuma sakapun belain tapi behalat tawing. Artinya ini kaya rumah pidakan lah. Nah, modelnya kaya dinda. Amun kita inilah harat banar adalah anunya sarumah tuh ada nang ampat ja langsung. Iya, pakai ilmunya adalah ada Nabi kada sidin dilainakan sidin. Sekalipun kawa jadi kumpulakan sidin, tetap lainakan sidin. Kenapa? Karena hati manusia lain-lain. Ya lah, lain-lain. Ada nang mau menerima, ada nang kada. Di luar bepadah inggih, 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 di dalam betahu. Ya lah, itu hati manusia. Dan lalu sidin menjaga daripada hati daripada bini sidin, dijaga sidin supaya jangan macam-macam, jangan kena penyakit macam-macam, jadi dihalat sidin. Nah, lalu sidin imbah mengawini Zainab, sukananya imbah tuntung menjamu urang, habis jamu, sudah dijamu urang, sidin atau menjamu urang nih, habis sudah kanyang buat sahabat datangan, sidin keluar pada rumah, mendatangi rumah bini-bini sidin. Apa nang digawi sidin? Kama kana yasna'u sabihatan bina'in. Nah, bina'ihi artinya sidin mendatangi rumah-rumah bini sidin itu sebagaimana sidin mengawini bini nang lain. Artinya setiap kali sidin mengawini bini, bebinian, artinya bini nang lain mengawini sidin, Kena batuntung manjamu urang, ilangi sidin bini nang tadahulu. Ilangi sidin bini nang tadahulu. Iya kan? Nah, itu lah. Nah. Fayusallimu alaihinna wa yad'u lahunna. Maka memberi salam oleh Nabi kepada mereka dan mendoakan oleh Nabi alahunna kepada mereka. Nah, ini tugas buhannya gawian Nabi tah. Batuntung kawin, ilangi sidin, Pak. Ilangi sidin, bini sidin, pas beri salam sidin, lalu didoakan sidin. Wa yusallimuna alaihi wa yad'u lahu, dan mereka menjawab salam Nabi dan mendoakan pula kepada Nabi. Nah, ini coba bini Nabi, Bang, lah. Nang kita kada tahu. Coba akan aja. Jangan bailang itu lah. Bapadah aja umanya, aku handak anu ja lah. Handak apa, manambahi ja lah. Kada usah dua ahad ja. Kada kawa guring sako. Coba pian ada urang Halabio haratnya. Mintuha, mintuha aja dia anunya. Urang Halabio tu lah. Jadi jar anu bakisah lawan ulun manggayai mintuha nih. Cuma nang bini paham sudah. Jadi sidin ni gawian bahuma, gawian sidin tu mambica, ya. Lalu pas bailang lawan mintuha, ucap sidin. Jadi ujar sidin, "Bah, bah, ulun ada pang, bah ai, duit nah." Ya, kada banyak pang. Kurang labih ada 5.000, 10.000 ada ai, bah ai, jar duit nah. Ulun handak maanumi, bah ai. Handak turun handak maanumi, mancalang anu mata mintuha, mandangar handak maanumi. Jadi mintuha ni kada paham. Ulun, bah ai, handak maanumi, ada pang duit nah. Sampai apa, bah, handak maanumi? Mancalak ranai di sidin, mintuha ku ranai. Kada sembunyian. Jadi nang bini mandangar di dapur. Nang bini paham. Ujar nang bini turun-turun ha situ, tuh banyak ai urang bajual di warung. Jadi diparhatiakan apa garang arti maanumi nitu. Takuni nang bini, napa garang maanumi, handak maanumi napa? Handak manukar mi di warung. Ini maanumi lah. Iyalah. Jadi mancalang mata mintuha sudah. Sangka handak maanumi nang anu, apa? Mahalabiu sidin, oh, mancalang mata mintuha. Sakalinya maanumi tu handak manukar mi. Itu jadi nang bini tukar situ ja di warung ja. Nang bini paham. Nya dasar pian bila kada paham tu mau. Iyalah, hantakan nang kaya itu lah, urang Halabio jar kita lah. Ada. Mintuha haja mancalang, lagi nang bini. Nah, ini Rasulullah lah. Nah, sidin imbah tuntung bakawinan, sidin mambari salam kapada bini sidin nang tadahulu dan mendoakan kepada mereka. Wa yad'una lahu, sidin mendoakan pulang nang lain. Falamma raja'a ila baitihi ra'a rajulaini jara bihimal hadithu. Nah, manakala ketika Nabi kembali ka rumah sidin, inya bakuliling bini sidin, bakuliling sidin saikung-saikung, pas babulik ka rumah di jalan, ra'a, melihat oleh Nabi, rajulaini, akan dua orang laki-laki, jara bihimal hadithu, yang mana mereka berdua tadi bapapandiran. Adanya bapandir babisik-bisik, ya, bapandir-pandir. Falamma ra'ahuma raja'a min baitihi, an baitihi. Maka manakala melihat Nabi akan mereka berdua ketika bulik daripada rumahnya, artinya handak babulik ka rumah. Falamma ra'a rajulani Nabiyya sallallahu alaihi wasallam raja'a an baitihi wathaba musri'aini. Lalu pas Nabi malihat nang badua bapandir babisik-bisik, nang badua, apa, nang badua tadi malihat Nabi jua bajalan. Malihat Nabi bajalan, wathaba musri'aini, mereka bersegera pergi. Nah, tahu pandirnya nang apa? Jadi ujar Sayyidina Anas, "Fama adri ana akhbartuhu," aku kada tahu apa sudah kukhabarakan kah, aku kada tahu napa kisahnya urang nih. Kada tahu jar sidin. Bi khurujihima am ukhbiru, dengan keluarnya mereka berdua atau sudah dipadahakan lawan Nabi. Artinya ni kada tahu nang berdua ni nang apa nang dipandirakan, apa nang digawi. Inya keluar tadi Nabi sudah masuk kah atau Nabi sudah belum masuk kah? Kada tahu jar Anas nih. Faraja'a hatta dakhala baiti wa arkha sitra baini wa bainahu, sehingga masuklah Nabi ke dalam rumah dan Nabi memasang akan pendinding antaraku dan antara, antara bainahu, antara Nabi dan antara bini sidin. Artinya apa? Wa unzilat ayatul hijab, dan diturunkan akan ayat hijab. Nah, ini nang hadis ini nang maksudnya masalah apa, ayat Al-Ahzab, artinya masalah pendinding. Jadi hadis ini artinya yang dapat kita ambil, pertama, kalaunya bakawinan itu sunat mengadakan walimah, itu dahulu. Jadi pada hadis tadi. Jadi Nabi melajari kita bila bakawinan adakan walimah. Artian walimah itu adakan acara. Acara sunat hukumnya. Kalau benikahan hukumnya wajib. Nikahnya itu wajib hukumnya. Kalau walimahnya hukumnya sunat. Artinya walimah ni ya beacaraan lah seadanya. Kalau nya berlebih-lebihan pang makruh hukumnya. Nah, ini ya, cuma mun ada aja bandanya kada jadi masalah. Nang jadi masalah ini kebanyakannya walimah atau acara-acara bakakawinan itu bandanya kada ada, barangnya kada ada, modalnya kada cukup, tapi handak kaya urang. Nah, ini nang jadi masalah. Iyalah. Nabi sidin ni ja kawin itu acaranya asal kawa aja manganyangi apa sahabat sidin cukup sudah. Kada usah belinya model macam-macam berlebih-lebihan ya nah. Surungi sidin roti, daging, ya. Peribahasa kita wahini roti hambar bacacapan anu satrup. Itu aja surungi sidin nah. Inggih, satulur saurang. Nah, kanyang parut, ya am sidin tapi jangan lu selamat. Ayo, itu handak umpat Nabi kaitu. Ih, cuma jangan ngalih ujar. Wah, napa ngalihnya? Macam-macam ya lah. Nah, ini artinya nang kita ambil bila bakawinan itu sunat hukumnya adakan walimah, jangan baranaian. Baranaian jangan. Batuntung nikah kada sing kadada lalu walimahnya jangan, paling kada doa salamat lah. Kanapa ini sunat? Kanapa jadi disunatakan? Mamadahakan supaya jangan ada fitnah. Kan kena ini kan bila kadada kaya ini fitnah nah. Nah, urang pina timbul batatainya, urang timbul gembung ja parutnya ja. Nah, ini di mana aja nya masuk anginnya? Nah, lihat lah. Jadi intinya dipadahakan sunat hukumnya. Kada wajib, kada, sunat aja. Artinya bila kada kawa nang ganal, nang halus. Kada kawa nang halus, nang ganal. Eh, kebalik. Artinya kada kawa nang ganal, nang halus ya lah. Kada kawa nang halus seadanya. Ya, seadanya aja. Nah, yang penting ada kita mengadakan walimah. Nah, ini yang pertama. Yang kedua, bila kita beisi bini, nang beisi bini, berapa ikung kah? Seikung kah, dua kah, tiga kah, empat kah, ya kah? Nah, ini doaakan bini dan artinya disayangi dengan kasih sayang. Ya, wa yusallimu, diberi salam itu sama mengasih sayangi bini. Disayangi bini, ya. Artinya bini itu jangan sampai dijadikan tulang punggung. Ini, nya kita terkadang ada bini jadi tulang punggung, ya kan? Ini lain. Bini itu tulang rusuk. Tulang rusuk andaknya di mana? Ini di rusuk sini aja. Artinya mah beumpat lawan kita. Ya lah. Nah, kalau tulang punggung, nah, ini yang jadi pembantu ini. Jangan. Ya, banyak orang ini kawin, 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 tahu kawin aja. Ya lah. Hukum hak bini kaya apa, hak laki kaya apa. Nah, itu hati-hati. Oleh karena itu, ujar almarhum guru kita, amun handak kawin lagi mondok bahari, inya pun urang pondokan itu handak kawin tarus. Ini bubuhan pondokan ini, bubuhan pesantren ini bila sudah nang 5 tahun, 4 tahun tu pikiran ini kada ada sebuting. Buliknya handak kaya zaman dulu pang aja kan. Artinya handak kawin dulu pang pikiran, makin ada biniannya makinnya. Lalu peguruan kita memasani, ujar sidin, bila handak kawin itu harus alim dulu nang ai. Jangan asal kawin aja. Kena mun nyawa itu asal kawin aja, tamat ja, tamat kitab kada, menuntut ilmu kada tuntung, kawin nyawa. Nah, ini bahaya di sini. Apa bahayanya? Kada sawat seumur jagung di sini berantakan rumah tangga ikam. Ini banyak sudah. Yalah, kakanakan wahini, wah, yang penting kawin, ilmunya kada tahu. Nang biniannya ya jua. Seharusnya sebelum bakawinan ini harus ada dulu ilmunya. Nang bini harus tahu hak laki apa. Nang laki harus tahu hak bini apa. Yalah, supaya napa? Supaya nah ada jalin hubungan kasih sayang. Kan Rasulullah sidin sebelum kawin ada ilmunya juga. Bini sidin urang alim barataan. Ya kan? Nah, doakan sidin, sayangi sidin. Ini. Bini sidin kayapa aja kelakuan Rasulullah, reda terus. Kenapa? Karena Rasulullah begawi dengan ilmu sidin. Ya kan? Nah, ini mudahan kita kawa ya lah. Mudah-mudahan. Namanya di sini wa yusallimuna wa yad'u lahu, Nabi menyayangi, memberi salam, artinya menyayangi dan mendoakan kepada bini-bini sidin, didoakan sidin. Ya, kita aja berdoa kalau lah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah ulun bini anak nang menyejukkan hati, artinya nang nyaman. Karena pian di rumah tangga itu, ya kan, artinya nang mana nang berumah tangga tah. Rumah tangga itu bisa jadi surga, bisa jadi neraka. Ya lah? Al baiti jannati, ya bisa lah. Adalah rumahku surgaku, ujar. Di mana anunya nih, artinya rahasianya supaya kawa rumah tu jadi surga, tergantung pasangannya. Bila bininya sayang lawan lakinya, lakinya sayang lawan bininya, nah ini ngarannya apa, al baiti jannati, rumahku surgaku. Tapi bila timpang, nang laki sayang, nang bini kada. Napa? Al baiti nari. Oh, ini rumahku ini neraka aja. Iyalah. Nah, ini hati-hati. Ya, artinya kayapa bini supaya sayang, kayapa laki supaya sayang. Ya. Jawabannya apa? Sabuting aja, ilmu andaki. Ilmu. Bila nang bini alim, nang laki alim, insya Allah nyaman. Ya kan? Di mana nyamannya? Inya kawa paham. Terkadang kalau rumah tangga itu apa, gelombangnya bahanu ganal, bahanu randah, ya lah. Nah, terkadang datar aja, nah itu pang. Artinya kehidupan kita ini terkadang bahanu baduit, bahanu kada. Bausaha bahanu rami, bahanu kada. Nang laki bausaha baraya, nang bini di rumah. Nah, amun nang bini kada paham dengan keadaan laki, tahu ada terus, nah ini kita bisa bucau. Terkadang laki mambica, mambica tahu hawa ini, ya lah. Laki terkadang kada gawian, kada kaya urang tadi jua. Artinya mana maambil upah aja. Imbah anu ada, mun kada ada. Ada nang bini ini parayanya tahu ada aja tarus di rumah. Nah, ini kita datang laki lapah-lapah mambica, bapanas bahujan. Nya ngaran laki apa bini kada beilmu, pariannya datang, "Assalamualaikum," ujar nang laki. "Waalaikumsalam," ujar nang bini. Nang ditakunakan apa? Nang pertama ditakunakan lawan laki, urang nang kadada ilmunya, pasti barapa kulihan. Itu ditakunakan. Barapa kulihan? Jadi ujar nang laki, "Alhamdulillah hari ini bapakulih 20.000." Nah, lalu ujar nang bini, "20.000 aja kah?" Ujar. Hah? Ih, 20.000 aja kah? Ih, ih, makan dulu lah, ujar nang bini. Ya kan? Guring haja kah? Kada. Ih, mambica jua, inya mambica. Guring ja saku ini aja, kada. Dasar bujur mambica, duduk dibica. Cuma kadada nang babuat. Jadi baduduk ai basandar nah. Iyalah. Lalu taguringan. Syukur jua. Nah, ini tuh dari muhun itu ja sudah sakit banar ta. Tapi kalau nang bininya alim, nang laki alim jua, nah, datang ka rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Napa nang pamulaan diucapakan? "Alhamdulillah pian bulik." Kayapa tadi abahnya? Ada yang manya ai, 20.000 bapakulih. Ah, syukur alhamdulillah 20.000. Syukur banar. Kada papa lah 20, kada papa asal pian bulik. Wah, hati laki pian nang itu nyaman banar. Bayangakan ha. Iyalah, bayangakan aja nyaman. Apalagi sambungannya pulang. Ujar guru jua ya lah. Pian lapah kah? Inggih. Pian nak makan kah? Ada kah nasi? Ada ai. Iwaknya, Bang? Ada ai tu gelinting. Wah, ulun kautakan lah. Gelinting aja. Cuma bininya nang lemah lembut melayani. Mana lapah pulang menurutakan lah. Ulun suapakan kah pulang? Oh, masya Allah, nang laki tu asal lapah di luar, saya lah hilang lapah. Kan bayangakan lah. Bayangakan ni nyaman dia. Ai, kanapa jadi kawa kaya itu? Nang bini alim, nang laki alim. Ni nang laki pulang alim, malihat keadaan bini di rumah. Nang bini batatapas, maurus anak, bamamasak, laki alim, dihijaakannya lah? Kada, mamarasnya biniku, batatapas, bamamasak, maurus anak, ada waktu, ada banjir, kada kalunggaran, diginii. Sini aku batatapas, ikam bamamasak, sini aku bamasak, ikam batatapas. Hah? Rami, ya. Ini kada, laki nang kada tahu napa-napa jua. Bini batatapas, mana bamasak, mana maurus anak. Menya, ulahakan kopi. Wah, kopi pulang ditambahi. Ih, jar nang bini jua ulah sorang, jar. Pulang jua sama. Ih, mau pian bini jua waninya. Wah, ini pulang. Nah, ini akhirnya apa? Berucap. Kanapa jadi kaya itu? Karena kadada ilmu di dalam rumah tangga. Nah, inilah Nabi melajari kita berkasih sayangan dan doakan doa keselamatan aja sudah. Wa yusallimuna alaihi wa yad'una lahu. Nah, lalu nang bini pang menjawab jua. Nah, lalu pulang nang dapat kita ambil daripada hadis ini pulang, yaitu masalah hijab. Artinya pendinding. Bila sudah jadi bini, sudah jadi laki, dua laki bini, nah ini dijaga batasan. Jaga batasan. Nang bini dijaga batasan dengan dunia luar. Nang laki dijaga batasan jangan sampai ka lain pulang. Nah, itu. Artinya jangan talilik nang lain. Ya kan? Dijaga. Bila ada baistilah pembantu di rumah nang bukan mahramnya, dibatasi, hati-hati bini. Nah, bibinian nang hati-hati. Turun pada rumah jangan kada bapadah. Ya kan? Jangan membuka aurat. Kenapa? Karena seberataan gawian bini itu tanggung jawab laki kena di hadapan Allah Ta'ala. Itu. Makanya lihat, lalakian itu waktu ijab kabul itu berat banar nang anu amanah nang dipenuhi. Karena waktu ijab kabul tu ku tarima, iyalah, ujar pangulu, ku nikahakan ikam lawan si Aluh binti si Aluh. Binti si Utuh lah. Binti si Utuh, ya lah. Nah, dengan mahar sekian-sekian. Ujar lalakiannya, ulun tarima. Kalimat ku tarima ringan di muntung, cuma berat dipikul. Napa? Makna daripada ku tarima di situ mau barataan, ujar guru. Artinya, ku tarima biniku inya mangarjakan maksiat, ku tarima biniku inya kada nuntut ilmu, ku tarima biniku inya kada sembahyang, ku tarima biniku inya kada, artinya kada menutup aurat, turun pada rumah kada betutup aurat, ku tarima barataan. Kena sudah baanak, ku tarima bagaimanapun kelakuan anakku, ku tarima barataan. Nah, ini beratnya lalakian. Makanya babinian tu kada boleh wani lawan laki. Ya, karena surganya perempuan andaknya di tergantung ridho lakinya. Kalau lakinya tergantung ridho mama abahnya. Ujar hadis, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Artinya, ridha Allah tergantung pada ridha kedua orang tua. Dan murkanya Allah tergantung kepada murkanya orang tua. Nah, ini kalau anak laki-laki. Kalau anak bini-bini nang sudah beisi laki, ridallah fi ridal zaujihi. Ridhanya, artinya ridha Allah tergantung daripada ridha lakinya. Dan murkanya Allah tergantung terhadap murkanya lakinya. Nah, ini hati-hati. Makanya bebinian itu, ujar guru kita, paling nyaman handak masuk surga kada berat persyaratannya. Handak masuk surga kada berat. Cukup dua hal nang digawinya. Pertama, kerjakan kewajiban. Arti kewajiban kepada Allah. Artinya sembahyang lima waktu digawi, puasa Ramadan digawi, ya sudah. Puasa ini dua aja. Puasa dan sembahyang, itu aja. Bazakat pang, bazakat kada wajib bagi bini kalau ada lakinya. Bahaji, bahaji itu kena tergantung lakinya. Bila ada bisi laki, kada boleh bini tulak haji mun kada izin si laki. Nah, berarti laki tergantung nih, ya lah, laki kalo menentuakan. Nah, tapi nang dua hal, sembahyang dan puasa, ini inya sorang. Bila kawa bebinian ini melaksanakan sembahyang fardu, gawinya lima waktu, selama kada haid, selama kada nifas, gawinya bujur-bujur. Habis tu pulang inya masuk bulan Ramadan, dikerjakannya puasa Ramadan. Nah, sebuting dah dapat. Yang kedua, caranya tadinya bebinian nih supaya masuk surga. Yang kedua, dapatakan ridha laki. Bila lakinya ridha, ya sudah, selamat bebinian tu. Selamat sudah. Nah, ini nyaman lo bebinian tu. Selamat. Tapi bila lakinya kada ridha, walaupun inya sembahyang lima waktu, walaupun inya puasa bulan Ramadan, walaupun inya puasa sunat, sembahyang sunat, nuntut ilmu, tapi nang laki kada ridha, kalakuan inya nih maulah hati lakinya sakit, nah, ini Allah kada menerima sembahyang tadi. Ini bebinian. Itu bebinian. Dua haja nya nang masuk surga, kada ngalih. Maka jar almarhum guru lala, bila bebinian tu manapas baju laki. Manapas baju laki, ditapasnya, tapasinya baju laki, lalu ada bepaluh. Bepaluhan inya. Nah, paluhnya nitu nah titik, itu kena jar guru kita diulah Allah Ta'ala menjadi roh malaikat. Jadi malaikat. Apa gunanya tujuan malaikat diulah tadi? Malaikat itu kena memintakan ampun bagi si perempuan tadi sampai hari kiamat. Habis itu pulang inya tuntung batatapas, dadainya ada titikan. Inya katanya mamulas tu kada tiis. Ya, ada titikan. Nang titikan banyu tatapasannya tu, itu ja beberapa haja titiknya diulah Allah Ta'ala menjadi malaikat, dan Allah menyuruh inya memilih surga nang dalapan, pilih haja nang mana inya handak, ngan bebinian. Nyaman kalo? Nah, jadi jangan kuler betatapas. Cuma bila betatapas tu jangan bacaluk ka kantung. Bila bacaluk ka kantung ada sesuatu duit, unjuk nu laki, jangan diambil. Ngapa kah? Jangan diambil. Ujar, ulun napa betatapas, ujar. Nah, itu duit siapa? Duit laki kah, duit kita kah? Duit laki lah. Nah, bulik unjuk nu laki dulu, bepadah, "Abahnya, aku minta duit nang mintanya." Ujar abahnya inggih, ambil, ujar abahnya kada, jangan diambil, jangan berhenti. Ya, nya ada jatah aja sudah. Ya, amun kada bejatah pang, jar kaliannya nih. Nah, ini pulang. Kadang-kadang ada laki itu nang kada bejatah. Alah, artinya pamalar. Ya, pamalar. Nah, itu boleh mengambil sekadar hak inya haja. Kada boleh limpat batas jua. Artinya keperluan inya aja. Sehari pariannya inya perlu berapa, itu aja. Kada boleh lebih. Mulanya seharinya perlu 50.000, sekadar 50, banyak 20, 20 aja. Duitnya 100, angsul tu. Iya. Nah, ini artinya jangan, nah, jangan bacaluk dah, maksudnya si kita tah. Nah, ini bebinian. Kalau nya laki-laki, wah, ini bahaya. Tadi bahaya lah, inya banyak banar handak masuk surga. Banyak banget anu ruasnya. Ya, sembahyang kada bujur, belum tentu lah. Ya, ngalih banget di lakian ni. Inya, nang laki ni bagus baibadah, bagus bagawi, bagus. Nang bini kada karuan. Nah, nang laki pulang tanggung jawab. Ya. Nang bini bagus, nang abah bagus, nang anak pulang mambala. Nah, pulang abahnya pulang ditariknya. Nah, ini lalakian. Makanya babinian, artinya babinian itu ada hijabnya. Ayo ini di hadapan dinding penghalang. Hanya babinian bila turun pada rumah itu mun kawa batutup karudung, artinya bahijab. Jangan kada sing sarudungan. Karena ada satu riwayat hadis daripada Imam Tabrani, ujar sidin, artinya apabila seorang perempuan, yang maknanya apabila seorang perempuan turun pada rumah, lalu ia membuka aurat, turun pada rumah membuka aurat, ka manakah? Mantiki tapasan kah? Pariannya peribahasa ta. Asal keluar pada rumah, buka aurat, satu langkah ia melangkah, Allah maulahakan satu buah rumah di dalam neraka. Dalam neraka sabuah. Inya membuka aurat. Artinya aurat itu mana? Seluruh badan. Itu aurat perempuan, seluruh badan kecuali muha dan tapak tangan. Nah, selain muha dan tapak tangan itu kada apa-apa kelihatan. Nah, selainnya itu pang kada boleh. Kada boleh. Ini muha tapak tangan kada apa kelihatan. Selainnya kada boleh. Jadi peribahasanya kalau babinian tu turun pada rumah batutup kapala, cuma landau kelihatan. Sama ai. Pagalangan tangan kelihatan, sama ai. Apalagi lakinya reda, nah makinnya bahaya. Nah, makanya Rasulullah menjaga di sidin, imbah si dikawini sidin Zainab, lalu di rumah tu diulah sidin pendinding. Makanya bini-bini sidin itu bila ada tamu lalakian, artinya selain pada apa keluarga nang bini, itu bila betamu di dinding. Nah, ini bahadap kini nah, badinding. Kenapa? Supaya jangan ada fitnah. Itu. Ya, nah, mudah-mudahan kita kawa menjaga berataan, ya lah. Mudah-mudahan. Nah, ini misalnya, nah, ini ibaratnya sepele pang gawian sebenarnya lah. Modelnya ta, nang kaya turun pada rumah, nang kaya binian nih turun pada rumah kada bakarudung, asa sepele ja modelnya. Padahal berat banar anunya, mudaratnya. Terkadang nang laki kada tahu timbul umpat. Tahu umpat nih jua. Karena di sana maksudnya tahu umpat. Ya, padahal dipadahi sudah, ujar nang laki lah, kena beturun lah di rumah tutup aurat, jangan kada ditutup. Bakarudung. Ya kada, handak ka warung mana kada bakarudung, ujar nang laki. Soalnya turun pada rumah kada sing sarudungan. Nah, salangkah inya turun pada rumah membuka aurat, maka satu buah rumah ia dapatkan dalam neraka. Sabuah. Maka bila bisi rumah, ujar guru, di neraka pasti tamasuki. Bisi rumah dalam surga pasti tamasuki. Nah, ini mun dalam surga bagus saja. Ya lah, dalam neraka ini nang bahaya. Ya, hari ini mudahan selamat kita berataan. Nah, ini babinian. وبه قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجت سودة بعدما ضرب الحجاب. Ini daripada Aisyah radhiyallahu anha. Telah keluar Saudah setelah dibuatkan akan hijab. Artinya Saudah ini bini Nabi jua. Hah? لحاجتها, karena hajatnya, وكانت امرأة جسيمة, adalah si Saudah ini perempuan nang lamak. Nah, ini lamak urangnya. لا تخفى على من يعرفها، فرآها عمر بن الخطاب. Dan tidak samar-samar atas si Saudah bagi orang untuk mengenalnya. Artinya lawan Saudah ini orang pinandu banar. Keluar sidin pada rumah, handak hajat sidin nih. Maka bertemu sidin dengan Sayyidina Umar bin Khattab, فقال, berkata Umar, "يا سودة، أما والله ما تخفين علينا، فانظري كيف تخرجين." Ujar Sayyidina Umar, "Demi Allah, wahai Saudah, ikam kaluar ni nah, kami pinandu ja lawan ikam. فانظري, lihati diri ikam. كيف تخرجين, kaya apa ikam kaluar?" Ini bahasa kita, ikam kada supan kah kunyuk-kunyuk, ikam ni bini Nabi. Ya, berbahasa kita tuh, ikam ni bini tuan guru, kada supan kah kunyuk-kunyuk. Nah, bahasa kita lah, modelnya ta. Kada supan kah kunyuk-kunyuk. Bajajalanan. Qalat, lalu berkata Siti Aisyah, fankafa'at raji'atan, maka bersegeralah kembali oleh si Saudah. Bubulik sidin imbah ditagur oleh Sayyidina Umar. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumahku. Wa innahu la yata'asya wa fi yadihi arkun. Dan Nabi di dalam, di rumahku sedang makan malam, dan di tangan sidin ada sepotong tulang nang masih ada dagingnya. Kami makan sidin mengilau tulang lah sidin lah. Nah, itu. Fadakhalat faqalat, "Ya Rasulullah." Lalu si Saudah masuk ke rumah Siti Aisyah dan sidin batakun, mengadu kepada Nabi. Ujar Saudah, "Ya Rasulullah, inni kharajtu li ba'di hajati, faqala li Umar kadza wa kadza." Wahai Rasulullah, ulun keluar karena ada hajat ulun. Nah, lalu ulun betamuan Sayyidina Umar, dan Umar berucap kaini, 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 mamadahi ulun. Qalat, lalu Siti Aisyah berucap, ujar Siti Aisyah waktu itu, "Fa auhallahu ilaihi thumma rafa'a anhu." Imbah Saudah baadu lawan Nabi, Allah mawahyuakan satu wahyu. Sampai tuntung, "Wa innal arqa fi yadihi," sedangkan Nabi sedang makan. Jadi rahatan makan tu turun wahyu. Oh, Nabi turun, dan rahatan turun tadi Nabi gana manahani wahyu ni datang. Ya, wahyu lain, wahyu nang baikung lain lah, ni ayat nang turun nih. Jadi rahatan tu gana, dan tulang nang di tangan sidin tu fi yadihi ma wada'ahu, masih di tangan, kaku sidin. Saking beratnya tah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi bersabda, "Innahu qad udzina lakunna an takhrujna li hajatikunna." Ujar Nabi, sesungguhnya diizinkan bagi kalian, itu bagi bini-bini Nabi, khusus bini Nabi, an takhrujna li hajatikunna, bahwasanya mereka keluar karena ada hajatnya. Jadi bagi bini Nabi kada papa. Kada papa keluar, maksudnya kada beizin lawan Nabi lagi, kada papa lagi. Itu bini Nabi. Amun bini kita kada boleh. Nah, ini bini Nabi khusus. Kanapa jadi boleh kaitu? Nah, karena qauluhu, Allah Ta'ala berfirman, "In tubdu syai'an aw tukhfuhu fa innallaha kana bikulli syai'in alima." Karena sesungguhnya, ujar Allah, jikalau melahirkan oleh kalian akan sesuatu, artinya melahirakan, bila ada urang handak mangawini bini Nabi imbah Nabi wafat, aw tukhfuhu, atau handak kawin basasambunyian, fa innallaha kana bikulli syai'in alima, maka sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Mengetahui daripada sesuatu. Artinya napa? Kada boleh dikawini bini Nabi imbah Nabi wafat, kada boleh lagi. Nah, berarti napa? Bila sudah kada boleh dikawini, kayapa aja kaluar kada papa. Cuma kaluarnya ka mana? Gasan hajat. Hajatnya napa? Lalu ujar Allah Ta'ala, "La junaha alaihinna fi abaihinna wala abnaihinna wala ikhwanihin wala abnai ikhwanihinna wala abnai akhawatihin wala nisaihinna wala ma malakat aimanuhun. Wattaqinallaha innallaha kana ala kulli syai'in syahida." Nah, nang boleh itu inya kaluar pada rumah manamui abahnya, manamui anaknya, manamui anu, anak lalakinya, manamui saudara lalakinya, manamui anak saudara lalakinya atau saudara perempuannya, dan atau manamui bebinian kakawanannya, tapi sama bebinian, boleh. Atau manamui hamba sahaya nang mana mereka itu beiman barataan. Amun kada beiman, kada boleh jua. Nah, ini maksudnya buhan kaluarga jua nang dibolehakan, dan kerabat dan apa, kakawanan itu nang dibolehakan tanpa seizin Nabi, itu sudah diberi izin. Ya kan? Wattaqinallaha, dan ujar Allah Ta'ala, bertakwalah kalian, wahai bini-bini Nabi, sesungguhnya Allah atas segala tiap-tiap sesuatu syahida, menyaksiakan. Nah, ini bini Nabi. Kalau kita, bini kita itu tetap bila handak ka mana haja baizin dahulu lawan laki. Kenapa? Karena bini kita bila kita kada ada lagi masih boleh dikawini. Nah, ini masih boleh dikawini. Karena bila sudah habis iddahnya, nah boleh kawin pulang. Itu bini-bini selain bini Nabi. Kalau bini Nabi, inya boleh haja keluar kanu keluarganya, kanu sahabatnya, kanu dangsanaknya, kanu hambanya, kanu kakawanannya nang baiman, biar kada baizin dengan Rasulullah, kada papa. Kenapa? Karena imbah Nabi kada ada, kada boleh lagi dikawini bini Nabi itu. Kenapa? Karena bini Nabi itu pangkatnya sebagai ummahatil mukminin, mama daripada urang baiman. Nah, kita baiman mangawini kuitan, bolehlah? Kada boleh. Nah, itu alasannya. Tapi kita pun bini kita, nah ini kada boleh sembarangan keluar. Bila handak ka mana haja, bapadah dahulu lawan laki. Jangan kada bapadah. Ih, handak ka warung aja laki abut, ka mana biniku? Kada sing padahan. Ih, jangan. Bahkan jangankan handak ka pasar, jangankan handak ka warung, handak nuntut ilmu ja, handak kayasinan, handak bahandilan bagi bini-bini, baizin dulu lawan laki. Jangan kada baizin. Handak puasa sunat, bapadah lawan laki. Bila kada bapadah, nuntut ilmu kada boleh, haram hukumnya. Sunat apa? Haram baginya, badosa bagi bini-bini tadi amun kada bapadah lawan laki. Tulak handil itu jua, jadi bapadah dulu. Jangan asal tulak aja. Bahandil gitu biasanya tuh lah. Nah, tulak laki bingung bila datang, mana biniku? Ih, kenapa jadi tacarii? Dibuka tuh tudung kada ada memasak. Nah, turun aja ya lah, hati-hati bapadah dulu. Paling kada tahu lah. Lagi wini nah, baik aja ba-WA nyaman ya lah. Abahnya keluarin handil nah, tuh nasi ada aja di situ, kawa aja pian sorangan nah. Nah, ada jua. Iyalah, jangan turun nang langsung nah. Nah, wallahu a'lam bissawab. Habis salah. Nah, yang limpat ini. Iya, beli dana. Nah, wallahu a'lam bissawab. Kemudian, apabila qala hadatsana Abu Yaman, qala akhbarana Syu'aib an Zuhri, wallahu a'lam bissawab. Nah, sengaja nang dapat ulun bacakan, ulun sampaikan, salah dan khilaf ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lawan pian barataan. Mudah-mudahan apa nang ulun bacakan tadi, ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang, dan mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, dan keluarga kita, dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir dan batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan kita barataan mati beriman, masuk surga bi ghairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam surganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina nabiyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده هذا تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.